Prière matinale. Merci Dieu Créateur pour le don de la vie et pour ta création. Toi qui as ton trône au-dessus des chérubins, je te loue pour ta force qui m'impressionne. Je suis l'œuvre de tes mains, tu regardes au fond de mon cœur, tu sais tout de moi. Tu me suis du regard pour me garder en vie, même en temps de famine. C'est toi qui fais pousser l'herbe pour le bétail et les plantes que les hommes cultivent. Tu aimes qu'on te loue, tu apportes grâce sur grâce à tous ceux qui te louent. J'élève mon âme vers toi à chaque instant avec reconnaissance et chant d'allégresse. Merci mon Dieu d'être mon Créateur et pour cette grâce extraordinaire que tu m'accordes en Jésus-Christ. Que ton nom soit loué pour ce don incomparable. Amen. Verset biblique de méditation. Psaume 8, versets 4 à 7. Quand je contemple les cieux où vois-je de tes mains la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds. Psaume 136, versets 4 et 5. Lui seul fait de grandes merveilles, car son amour n'a pas de fin. Il est l'artiste qui a fait le ciel, car son amour n'a pas de fin. Il a disposé la terre au-dessus des mers, car son amour n'a pas de fin. Il a fait de grands astres, car son amour n'a pas de fin. Le soleil pour présider au jour, car son amour n'a pas de fin. Étoiles et lune pour présider à la nuit, car son amour n'a pas de fin. Psaume 104. Seigneur mon Dieu, tu es infiniment grand. Tu t'habilles de splendeur et de majesté. Tu t'enveloppes d'un manteau de lumière. Tu as déployé le ciel comme une tente. Tu as placé ta demeure encore plus haut. Les nuages te servent de char. Tu te déplaces sur les ailes du vent. Tu prends les vents comme messagers. Le feu est à ton service. Tu as fixé la terre sur ses bases, pas de danger qu'elle en bouge désormais. Tu l'avais couverte de l'océan comme de manteau, les eaux montaient jusqu'au sommet des montagnes. Mais tu les menaças, elles s'enfuirent, au bruit de ton tonnerre, elles prirent la fuite grimpant sur les sommets, descendant les vallées jusqu'à la place que tu leur avais fixée. Tu leur traças une limite à ne pas franchir pour qu'elles ne viennent plus couvrir la terre. Tu conduis l'eau des sources dans les ruisseaux, elle se faufile entre les montagnes. Tous les animaux peuvent y venir boire et l'âne sauvage y calme sa soif. À proximité, les oiseaux ont leur nid et chantent à l'abri du feuillage. Du haut du ciel, tu fais pleuvoir sur les montagnes, tu veilles à ce que la terre ait assez d'eau. C'est toi qui fais pousser l'herbe pour le bétail et les plantes que les hommes cultivent. Ainsi la terre leur fournit de quoi vivre, du vin pour les rendre gais, de l'huile pour leur donner bonne mine,
du pain pour leur rendre des forces. Même les plus grands arbres ont l'eau qu'il leur faut, les cèdres du Liban plantés par toi, Seigneur. Les petits oiseaux viennent y faire leur nid et la cigogne s'installe sur les cyprès. Les hautes montagnes sont pour les bouquetins et les rochers servent de refuge aux damans. Tu as fait la lune pour fixer les dates et le soleil qui sait l'heure de son coucher. Tu envoies l'obscurité, voici la nuit, l'heure où s'animent les bêtes des forêts. Les jeunes lions rugissent après leur proie, ils réclament de toi leur nourriture. Quand le soleil se lève, ils se retirent et vont se coucher dans leur tanière. L'homme sort alors de chez lui pour aller au travail et peiner jusqu'au soir. Seigneur, quelle est vaste ton activité! Avec quel art tu as tout fait! La terre est remplie de ce que tu as créé. Voici la mer immense à perte de vue. Tant d'êtres s'y meuvent, petits et grands, qu'on ne peut les compter. Des navires la parcourent en tous sens, et aussi le dragon marin, le Léviathan. Tu l'as inventé pour jouer avec lui. Tous ces êtres dépendent de toi pour recevoir leur nourriture au bon moment. Si tu la leur donnes, ils la prennent. Si tu ouvres la main, ils ont tout ce qu'il faut. Mais si tu refuses, les voilà terrifiés. Si tu leur reprends le souffle de vie, ils expirent et redeviennent poussière. Tu leur rends le souffle et les voilà recréés. Tout devient nouveau à la surface du sol. Que ta gloire, Seigneur, dure toujours. Réjouis-toi de ce que tu as fait. Tu regardes la terre et la voilà qui tremble. Tu touches du doigt les montagnes et les voilà couvertes de fumée. Je veux te chanter toute ma vie. Mon Dieu, je te célébrerai par mes chants tant que j'existerai. Que mon poème te plaise, Seigneur. Moi, je suis si heureux de t'avoir comme Dieu. Ceux qui se détournent de toi doivent disparaître de la terre. Qu'il n'y ait plus de gens sans foi ni loi. Oui, je veux te dire merci, Seigneur. Alléluia. Vive le Seigneur. Apocalypse 4, verset 11. Seigneur notre Dieu, tu es digne de recevoir la gloire, l'honneur et la puissance, car c'est toi qui as créé toutes choses, elles sont venues à l'existence parce que tu l'as voulu. Psaume 33, verset 9. Car il dit et la chose arrive, il ordonne et elle existe. 1 Pierre 4, verset 19. Ainsi que ceux qui souffrent selon la volonté de Dieu continuent à pratiquer le bien et se remettent eux-mêmes entre les mains du Créateur qui est fidèle à ses promesses. Ésaïe 40, verset 11. Il est comme un berger qui mène son troupeau et le rassemble d'un geste du bois. Il porte les agneaux contre lui et ménage les brebis qui allaitent des petits. Psaume 86, versets 8 à 10. Parmi les dieux, aucun n'est comme toi, Seigneur. Aucun ne pourrait faire ce que tu as fait. Tu as créé toutes les nations.
Elles viendront s'incliner devant toi pour t'apporter leurs hommages, Seigneur, car tu es grand, tu fais des merveilles, tu es le seul Dieu. Psaume 84, versets 12 et 13. Voici les titres du Seigneur, soleil et bouclier. Ce qui distingue Dieu, c'est la bienveillance et la gloire. Le Seigneur donne volontiers le bonheur à qui mène une vie sans reproche. Seigneur de l'univers, heureux celui qui a confiance en toi. Que l'Éternel, dans sa bienveillance, jette un regard sur chacun.